Bonjour, bonjour les amis. Je suis Cocobi et nous allons commencer une nouvelle aventure et j'espère que vous aimerez ce que nous allons faire. Nous allons faire des langues, le français et l'anglais. Nous allons apprendre français et anglais. Donc, ça veut dire que nous sommes bilingues. Et donc, nous allons commencer par l'alphabet. Si vous avez des suggestions, je vous en prie, faites des commentaires en bas ou écrivez à tatanounou10@gmail.com. Et nous allons commencer par l'alphabet en anglais. Alphabet. Alphabet. A for apple. B for banana. C for cake. D for duck. E for elephant. F for fish. G for guitar. H for hat. I for igloo. G for juice. J for juice. K for kitten, F for lemon, L for lemon, M for mitten, N for nest, O for orange, P for pig, Q for queen, R for ring, S for socks, T for teddy bear, U for umbrella, V for vegetable, W for wolf, X for xylophone, Y for yo-yo, Z for zipper. Thank you so much. Let's do the French part. Nous y allons avec la partie française. L'alphabet. A pour avocat. B pour baleine. C pour citron. D pour dauphin. E pour étoile. F pour fraise. G pour glace. H pour hamburger. I pour île. J pour jean. K pour koala. L pour le livre. M pour le maïs. N pour nounours. O pour l'orange. P pour le papillon. Q pour la quille. R pour robot. S pour sucette. T pour téléphone. U pour usine. V pour la valise. W pour le wagon. X pour le xylophone. Y pour le yo-yo. Z pour le zèbre. Bravo les amis. Bravo, bravo, bravo. Et nous allons finir par une belle chanson que mon papa m'apprenait avant quand j'étais toute jeune. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.